dreaming. I've been crawling after you. I've been saying that I don't need it, but damn it, I still do. Thank you.
jätke teluteel kõnne rõõm ja olge alati selle taas. Palju õnne. Palju õnne. Palju vanemad. Tänasest on teie teile uus terepilja. Austage ja armastage teda ja teie otsuseid. Ning olge noor palja alati toeks, kui nad seda vaja. Ja nüüd austatud külalised on teie aeg soovida Britale ja Antikul õnne ja teistisesse. Palun!
Ma ei lähe nüüd kuskil. Toob lähemale. Toob kirves ja pakk. Tooge siia poole juba. Üks vana hea tava ja traditsioon on, peetakse noorpaar kinni, mitte niisama, et saada siis pulmanapsi või midagi. Ma tahetakse teada saada, mida noorpaar oskab, mida ta teab, milleks ta põhjust on. Ja nagu ma näen, siin on kõik ettevalmistatud juba. See on nii pruudil, eks ole, jah? See on pruudil. Ja see on peitmehele. No see on teie valikul. Aga räägi nüüd ise. Peitmehele kuul õhkuda ja kõrgul läheb. No tüdruk, mähkida saab auto kaboti peal. Aga pruuti ka ikka siis, ta on ka asja osaline ju. Ja nähtavalt koolipulma traditsioonidest, no ilma joogita ei pääse. Teigmees pidi käsile see olema, et siis me paneme proovile selle teigmehed. Käside oskuse? Jah. Meil on siin üks noel keermaga ja siis on haamer. Väike haamer. Siis tuleb see sisse saada. Mitte lõpuni aga. Kõik kuu või? Jah, ise valid käsitööd. Võid abilist kutsuda. Ei, mitte niimoodi. Ja vana ikka poti peale ja. Oi, see on näpu peale nüüd. Ei, no aia pappa jälle platsise. Peeter, hoia sa naela. Ime veel ämmiga. Kuule, ämm tul hoia naela. Ämm, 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 No sellel poisil läksid vist kõik paugud pihta või? Poisil on kui paugud juba pihtas on, noh. Sinna kaboti peale. Teeme siis selle osa ka ära. Peigmes on suured käed, pane sinne koha käed peale, teine külmeta või. Sinne peab pool tuvad, mitte näo peale. Oja vahe. Tähele panna auto siin pool. See on nunnu, kene. On kindlad ka kette, kindlad ka kette. Ma pean õhe päeta. Kiime, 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 kiime. Mis on suu hakkas vetti oksuma? Tuleb, seisab nii nukra näaga ja suu jookseb vett. Must. Das war der Rasse, das war der Rasse, das war der Rasse, das war der Rasse.
Nii korda kolm siin koolimajas. Ma kohtusin päris mitmetega teist. Ma kohtusin noorpaariga, aga üks hetk oli potsatanud mulle postkasti kiri. Vaatan, kes see oli pruudi kiri. Ja ta kirjutas, Urmas, ma võin kõik selle asja kaasa teha. Aga kui ma mehele lähen, ma tahan, et minu mees oleks, abielurüütel. Ma jäin mõtlema. Siis ma oleks kaks päeva ennem vastasin talle. Jah, saagu see nii olema. Ja mida ajaloos teada, rüütlik saab lüüa ainult teine rüütel. Nii lihtne see ongi. Tänasel päeval on antud mulle väge ja võimu. Ja mul on ka peilupoisi käes vastav abivahend olemas. Vastus on meeste. Katsu, kas on plast mass? Tundub, et ei ole. Ei ole ta pehme ka. Vabal ajal ma sellega olen kuulid aga takkid muidugi. Peigas, vastu palun siia keskele. Täna seisab sul ees protseduur, kus ühest mehest saab rüütel. Ja kuna täna on ka pulmapäev, siis saab sellest mehest abielurüütel. Ma ei rääkinud kõike lõpuni, mis meil kirjavahetus ennem oli. Mõõk on terav, mõõgaga saab lüüa, mõõgaga saab torgata. Aga armas pruut palus, kui vähegi võimalik, paluksin ma veretada. Mul võtti selle natuke aega, mõtlesin seda asja. Kui ma veretaja pruutseja soovib, siis loomulikult seda. Mõtlesin, ma teen selle asja verbaalselt. Ma esitan peitmele mõned küsimused, kui ta vastab meile positiivselt. Siis saab temast abielurüütel. Aga mõõk käib kõrgi peale. Nii, põld vastu maale. Üks võikum. Peatu hetk. Esimene küsimus. Küsimus ajaloost. Aastal 1945. 6. augustil oli hetkel taevas korraga kaks päikest. Üks oli see päike, mida tänagi piinumas näeme. Teine oli ühe Jaapani linnakohal. See päike tõi hävingut surma ja kahju. Kas sina mees tõotad, et see päike, mis on teie pere kohal, on ainult armastuse ja õnne väike, kui see on nii, vasta palun jah. Jah. Aplaus, esimene kohtus! Teine küsimus. Ma tean, et vabal ajal sa oled salaja vaadanud seerikreid. Kas oled sa tähele pannud, et aega naised nutavad? Jah. Nõnda vaad, näed tünnist üles pannud salaja seerikreid. Kas sa mees luba, et kõik need pisarad, mis on tulemast armsa pruudi silma, on ainult armastuse ja õnne pisarad? Ma ei kuule. Kolmas küsimus. Natuke materiaalsem. Praegu, et sa õpid, tulevikus hakkad tööle. See eeldab, et sul on sissetulek. Kas sa teed niimoodi tööd, et sinu naine, kas kunagi osta omane kingi? Noh, vastad iseks on. Jah. Kõvasti! Jah. Jaa! Aga, kui nüüd on, nagu meil kapitalistlikus majandus on, inflatsioon, pankrot, koondamised ja tööd ei ole, siis kui elu lõpuni, kuna naisel enam kingi ei suuda osta, kannad oma kallist naist kätel. Tõuse mees püsti! Astu sambal on tagasi. Vaata, sinu külalised on siin, sinu vanemad on siin, sinu naise vanemad on siin. Tee neile üks korralik rüütelik kumardus. Ja see naks oli selle jaoks, et kogu see jama meeles seisaks. Olen ka mina rüütliks löödud. Ja vaes käib küünarruk, nii millesena on meeles.
on küll meeles ja pistad oma käed taskusse ja tõmbab mehelikku pisar ära ja võtad mehelikult enne abielus edasi. Palju õnne Rüütlik saamise puhul! Ja seletsid iga palju. Nii, olge hea, noor panu teie käsutuses ja lööge palun kokku. Pokaali, mis te kätte võtate, jätke omale nendega lähetase lauda. Aga ärge kohe siit lahkuge, sest kõigelt istub noor panu lauda, aga mul on nendega üks asja toimetus veel teha siin samas. Jaa, palun kokku lüüa ja ilusid sõnu öelda.
võib ühe sõbra ka kaasa võtta või? Õigini peab võtma ühe sõbra kaasa või? Üks, kaks, kolm, neli. Kus veel, kus meil poiss on? Kadus ära, 7 meest on vaja. Võtke siin veel vaba tahtmine. Joonas tuleb. Valeks tuleb. Valeks tuleb. See on kuus. Üks veel. Kare. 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 Nii. Pakke teise peale lava serga, serva pokaalid käest. Nii, näaga minu poole. Ei hoia seal kinni käed kõrvale. Nii. Parem, pool. Keegi pole joostes mars. Mul on ette valmistatud üks pisikene paber, töökorras pastakas, siin on üks väike talrek. Ja pulmas on ikka niimoodi, et saadetakse see vana nii ära igavestel jahimaadele. Ma juba autojuhi korra rääkisin, ta oleks nõus sõitnud küll, et oleks võitnud sõita ja kasari jõe äärde. Pannud nime pudelisse ilusti ja lasnud alla voolu. Seal terve ports autosid püüavad kala, mis oleb taugimüügi keelda 15. mai. Õngid see on välja, nimi käes, hea küll läks, mudel ujus mööda. Ja iga jõgi ju suurub merre, igal mere on rand. No ja siis tuli üks vaasja vaatab, üks kuud tõlka on korras üles ja jälle oleb taarava ära viia. Jälle nimi. Ei ole lõplikult kadunud. No võiks teha niimoodi, oleks kultuurima juhataja kokku rääkida. Rahvas tuleb kultuurimajast välja, seal on ämber, seal on labidas, seal ilus tammepuu istutame. No saab see minu mööda, lähme minema. Üle tee naabri pauka tuli. Vaata pärske mõrd, asem natuke esikäppidega puu käes. Ei ole lõplikult teile kadunud. Aga me teeme selle asja teistmoodi. Kõigepealt ülesanne sulle. Sa pead suutma hoida pokaali ja pruudi kimpu korraga. Näiteks oskad seda. Võid ka mõlemas. Aga sina kirjuta nüüd. Kirjuta siia pea üle midagi, mis tänase päevaga läheb ajal. Ämmad äijad võivad natuke lähema peal uudistama, aga jalgele torkima, see ei jutke meilid ämmade kohta. Ei maksa nii rolli sisse minna. Võitke ma tänasa saada, saab oma perevimi. Kukku peale vaja panna. No nii, fotograf, see on ajama jätustus. Ämmad äijad, kas see võib nimi, mis läheb igasuga meeles? On tunnistatud. Aga nüüd sul läheb raskeks. Sa pead suutma hoida pruudi kimpu ja ka oma kallima pokaalid. Saad sa seda kanna? Käest ära. Nüüd läheb pastapliiast taskusse. Asus on vette ka. Mina hoian talrit. Ma vaatan, kus ma siin. Siin taskus on. Ja sinust saab täna nüüd püromaa. Ole palun hea ja tuhastas ära. Hakka siin poolt otsas pihti, see meil väheki jääb. Võta kätte ilustama ja tikku toosi. Nii, tuhasta, korralikult tuhast ära. No näe, mis sa selle ära? No, ega see ei ole nii kerge ikka, jaa. Ei taha minna. Ei taha minna. Vaatasin tukka maha ja tukki tõi maha. No see pae näpub peale hullu midagi, kus ole. On nime koht on põle. Väike paperi tükki ei sellest ei ole hullu midagi. Kusutab peale tikk, koogab ära, tukse teemme läheks. Nii pane tikk siia. Käe peal. Nüüd oma pisikese näpu otsakesega tee see tukk peeneks. Hästi õnnab peeneks. Väga hea. Lähme nüüd pruudi juurde. Ja nüüd oma pisikese näpuga lükkasid uhkumale pokaali siia. Nii.
Kui Ameerika filmides olete näinud korralikul kriminalistid, põletatud paperi panevad kokku taastavad kõik, mis seal kirjas oli. Arnold Peigmeer, võta see kätte nüüd. Tema selle ülevõrtsid sisse kallab. Siis pärast võite kontrollida minna, mitte midagi saate enam ei avasta, kui see välja tuleb. Nii, võta ära. Põhjane. Ma arvan, et ma ei hakka su käest küsima, mis maitsega see oli. Liive! Ei kuule, ta tagas hoidu. Liive! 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 Nii, aga tulge nüüd mõlemad siia ette poole. Oled sa selleks valmis? Ja järgne peigmehe kõne! Tänan, et kõik siin olete. Teistel ei ole sellel tähtsada päevale. Ei kuule! Aitäh teile! Ta paneb pärast meili peale sulle. Ja palun kõiki lauda. Laseme siis Noorbar enne pea! Nagu peigus ütles, olete palukud lauda. Rüüdi kõigis tagasi ka. Meile vara võib. 100 meetrit sõita! Kuni! Leibita pinniks ka neile! Näni! Meil on rahulik õhkkond. Kõik toimub hästi. Järsku juhtus midagi. Hakkame kõik hüüdma. Politsei! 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 Sireen oli vähe laia. Vaata, ma panen mikrofoni juurde, et ei sireeni kõvasti. Mis see võib, et ta ei ole päris sinine, natukene kaldub teist värjaga, aga eks selle politsei viga teine kord on hullu, jääd ellu. Nii et sinu ülesime täna, teed koos tööd pruudi ja peilmehe valvuritega, sa varsti näed neid. Samas võtab vastu kõikide pulmakülaliste suulisi ja kirjalike avaldusi ja vastavalt seadusele menetled neid 30 päeva jooksul. On veel küsimusi, ei ole. Rahval on küsimusi, ei ole. Kui ta on küsimusi kirjuta avaldus, ta menetleb ära. Kas või füüsiliselt enne kui vaja. Nii, amet kaela ja tempel peale. Nii, kuna ma mainisin siin pruudi ja peimehe valvurid, siis võtame kõigepealt pruudi valvurid. Väga olulised tegelased, kes tahaks, et pidu läheks lõhki ja pruud täna varastatakse. Või on mõni uus pruudi kandidaat olemas? Vabatahtlik on, ei ole praegu, tead, jah? Aga sul hakkas käsi tõusma juba päeva? Sujuvad nagu eks haigutsega, et ma ei paneks tähele. Juba hakkas vaikselt kätte, siis ma küsin vabatahtlik on. Me räägime sellest pärast, ma annan visiitkaardi, räägime koostööst ja vaatame leiva poisiga sulle. Ei, no business teeb käima, mul enda huvid ka mängus ikkagi loomulikult. Aga nüüd sõna Noorbaarile ja kes võiks olla siis meil? Pruudi valvuri, peimes, kelle kättes usaldatava või kelle hoone alla usaldatava kalli pruudi. Joosep Port, Ingemar Igani. Ma näen ainult ühte inimest. Mine sinna nokka. Nii, kus teine on? Vale pruuti valvab. Joel Rummel. Thank you.
Situatsioon on selline. Kaks meest kandideerivad ametikohale nimetusega Pruudi Valvur. Ma ei tea, kas nad saavad selle tööga hakkama. Ei tea ka peimes. Me võime nad oletada, me võime panustada, me võime kihve vedada. Kõige paremini näitab välja seda reaalne olukord. Me ei hakka sealt lauas Pruuti püsti tõusma, aga me mängime selle siin maha. Meil on siin kena uinu, kaunitar Pruut. Ta juba peakandis käega märku ka, et on Pruut. Ja seal seisavad kaks kurikaela. Ma Pruudi löövid. Nemad tahavad selle ilusa Pruudi väevõimuga ära viia teise külla. Nemad tahavad ta ikka, et ta jääks igavesti Läänemaale, mitte koliks Pärnumaale. Aga siin kaks kandidaati, veri värsket. Kaalub pole võrda, aga teised on nobedamad natukene. Nemad peavad seda takistama. No nii, härra Pandini, te olete valmis. See Pruut saab olema teie, kui te seda ära varastatud. Olete valmis? Läks! Jõudu, no! Kiiresti! No nii, korralik Riin Kaiser! Väga hea! Aitäh teile! Peimes, kasu, keda ta usaldab? Laura Kärt ja Veri Vellohe. Positsioon on sama, olge valmis tööks ja kaitseks. Noh, meil on nüüd improviseeritud peimehe algatis ka. No nii, istu palun. No, kuidas on tõrgut tunne? Mis sa tunnisid siin? Aga külm, palka hake kiinni, ta on külm. Ja see oli praegu taotasik. Mina juhtisin, aitäh teile, mina juhtisin turvadelt natuke tähelepanu kõrvale siin. Rääkisin õhutemperatuuridest ja külm ja mis iganes. Aga nad reageerisid. Mis sa ütled? Usaldad turvasid? Peaaegu. Peaaegu. Aga neil on üks puudu veel. Ka. Neid on kolm, peab olema. Teine politsei. Sama väed pole veel välja toodud. Käro. Käro. Palun siis ametik kaela ja loomulikult templid peale. Tahaks kangis teid pulma musikest küsida, kas ta teda süüa on saanud. Ta on nii palju tööd teda teid juba. Aga õnneks pole ametik palju veel jäänud. Nii, vaem. Isamehena purma autos pole kerge istuda. Noorpaar vajutab taga mingi peal suudlemist. Ja autojuht vahib imele kunagi mulle otsa. Ma tahtsin poole tee peal juba õue minna. Ma juhtsin tähelepanu sellel, et kui noorpaar taga suudlemist või suudlemist vajutab, siis autojuhil on nagu uunikitt suurulgast juba tuleb. Aga noh, see on elu. Raske amet midagi pole teha. Nii autojuhil kui mul. Nii, aga järgmine amet, vajalik amet, kuna meil võib tekkida elu, vaja juua, on peremees. Ehk morsi, kentri peremees.
morsikirge peremees on Ainar Sten Junker. Muidu selle laisaks. Tõsta palun üles parema käe nimete sõrm. Ja nüüd sujuva käe liigutusega näita suunda, kus on Olereksi petsukas. Kas see on õige? Jaa! Väga hea. Siis asi on selles, kui siin joogid värgid otsa saavad. Siis oma raha eest lähed tood sealt juurde. Kas kõik on nõus? Ja sellise suure aplausiga on siit tööle vastu võetud. On mul õigus, Norman? Amet kaerad ümber peale. Aga pruut on meil täna ilus. Pruut on meil kaunis. Ja pruut peab õhtu lõpuni jääma iluseks. Pruutiga vahepeal istuda, vaja kõndida. Igasugused toimingud võibolla teha. Võibolla käia ka nina mõderdamas. Aga see ilus reitab tal võibolla. Vaja võibolla natukene saba hoida. Võibolla pruudikese tähelepanu kuskil juhtida. Pruudik peavad olema abikäed, sest tema enda käed on ainult tema abikaasa jaoks. Aga pruudik peaks olema kohe mitu abikäed. Kohe kaks abikäed. Sest kui on midagi vaja teha, siis abikäed on kunnivad ära. On see niiti nõela või nina puudeldust, kõik saab olema. Kes on pruudi abikäed? Anna ja Ketlin. Nendele ma seekord eksamit ei tee, sest mina isiklikult olen need reaalsest tööst täna juba näinud. Nad on tublid. Me võime, muidugi rahvasoobil me võime vabastada siin ühte kui teist kolmanda, mida te ei taha loomulikult läbida. Aga minu ettepanekul nad on tublid olnud, anname enne ameti kätte ja neid võib usaldada. Kas Noorbar on nõus? Ja. Ei kuule? Ei. Ja. Mis peigus ütleb? Võib küll usaldada, jah. Siis ametid kaela ja teppid peale. On kuidagi pilves. No, kuidagi imelikud on jõudsed. Ei tea, mis värks võib olla nendega. Ma olen proovinud lahti mõistatud, aga ma pole täna päevani aru saanud, mis tähendab. Aga nii paha kui biolabas on mõni nüüd tusane. Vaata, väga hea poosimits, siis see oleks peakonni valm ja väga hea. Et sellest tuleb nagu kuidagi üle saada või peaks mingi aeti panemad, kes nagu rõõmustaks neid kurvaks jäänud naisi. Ja ongi kohe selline amet, naiste rõõ. Ja, jah, naiste rõõ. Kes on see ametnik? Siin ma õpetan, mis sa tegema peab. Naiste rõõm on siis mu isa, Peeter Ermik. Peeter tuleb kõrva! Selline, sa läksid peol oma parima sõbrannaga. Saite kokku, avastid sõbrannaga, kui on samasugune leid seljas. Ja ta minust kaks peal noorem ka veel. Ja liivakastis lõi mul kunti ka üle veel kunagi. Tuju rikutud täitsa. Anja, vaad nüüd istudki siin. Istud, sa oled mossis, tuju on rikutud. Ilm on ka sant, kui tavaliselt. No õppida seda näinud küll, mis mul sa välja pead tegelikult, eks ole? Võta sama poos sisse. Sa oled sellest täitsa tööd ja siis järsku tuleb.
Tonsua on naiste rõõm. Ja näita, mis sa teha suudad. Siin piisab sinu füüsilist koha olekust. Astud sammu lähemale. Ja see, kes enne nukrutses, kurvastas, oli tige ja vihane. Ta tõuseb, ta saab tiivad rohkemat kui Red Bulliga ja ta lendab lihtsalt su juurde. Mees on ametit väär. Amet kaela ja loomulikult pane talle kaks tempu. Sobib kõrma. Nii, jõudu tööle. Käis siis vaata kullipilguga ringi. Ja vaatasin laua nurgas, üks jube tõsine. Ta oli jube tõsine praegu. Vaatab otsa juba määra. Asi töötab teelikult. Suurepärane mees suurepärases ametis. Tõske palun käsi üles, kes on täna kallistada saanud. Vaadake need ringi, kui vähene käsi. Öeldeks, et Eesti rahvas on suim rahvas, põhjama rahvas. Aga tegelikult üks hea kallistus kuluks ikka ära küll. Tõsiselt kuluks ära. Siin on tõnud mõid käe alla vasta. Mida saaks teha? Sa said kaks kallistus, sellepärast otsid kauem kätte. Väga hea. Üks inimene peaks olema täna meil, kes lisaks naisterevule, naistel tuju üleolu ja kes ka mõnuseid kallistusi annaks. Kes on see hea inimene? Birgit Mikkus. No nii. See kallistus oli hea ja siin ma räägin, mis töö on. Ah, tempel ka ja siis ülesanud. Muidu hakkab vastu põiknema. No sa pead kallistama ka kohe, mis töö käib juba. Täna, kui meelgi tuleb loomulikult, kui ma kahe tunni pärast küsin, na, istute kõik lauas, kes selle täna kallistada saanud. Ja kui on mõni käsi, mis ei tõuse, siis sa oled halvasti oma tööd teinud. Kõik pead täna kallistamist saada ja kui see on tehtud kõik, kõik on kallistatud täpselt, siis teed. Hakkad teise ringiga. Või kolmatega. Head kallistamist. Aitäh. Nagu te nägite, meil täna oli väga palju pillimehi. See tähendab tuleb ka head muusikat palju. Eeldaks jälle Eesti rahvas, pidu läheb käima, keegi tantsib, pidu saab läbi, siis üks ärkab, kui laaris võib tantsida ka. Aga meil peab olema üks sütitaja, üks eeskuju, kes tuleb nagu lõime eelkõga siia ja kutsub ka teised kaasa tantsima. Ameti nimi ongi Tantsu Lõvi. Meil on isegi kaks neid. Väga hea. Üks on Kristi Kangur. Teine on Jonas Kaskmine. Nüüd ma paluks korraks pillimeest abi. Mul oleks vaja mingit muusika juppi. Üks kõik, kas või uud murdi repertuaarist, mida kreisil seda parem. Asso. Kas ma saaksin mingi suvalis muusik õppise või isegi tagurpidi olla? Tagurpidi. Jaa, mida kreisim, ühesega nagu, ütleme, para festivalidel või mängitakse või? Siin hakkab kohe mängima üks muusika. Tundmatu autori teos. Mängi seda, mida sa ei oska. Peasid rütma.
algab muusika pihta ja tantsulõvid peavad näitama, kuidas seda asja tegelikult tehakse. Pärast nad tulevad tülitavad teid, sest teie ülesõne saab olema ka see, siin ruumis tohi olla mitte ühtegi inimest, kaasa arutad fotograaf ja pillimeel, kes põleks täna tants saa. Ja tants algab nüüd! Sütitava tantsuga kutsute rahvast tantsima. Palun ametlik, amet kaela. Ma olen ametlik siia. Jah, see on kindla koht. Ja teppet tuleb kaks. Oota, kas te oma vahel teppet ohetasite või? No nii. Aga kell on seina peal küll, siin võib patarei tühjaks minna ja kui on kolm, siis peab asiga täpne korrekt olema, ei tea köök, mis kella midagi toimub ja teised asjad ka. Meil peab olema üks korralik pulmakell ka. Paluks ta siia. Pulmakell on Raul Neeme. Ja ärge... Ja lühikokku võtta sellel, et ärge peikele rohkem kallake. Toimub putetada. Nii jääse seisma, et natuke tahab palastada. Kes meil siin veel oli? Aha, meil peab olema ka viisakas, meil peab olema ka kuidagi tehaks, see peab olema ka kummardus, peegi siis arvutas, aga meil on ka suhka amet nagu kummardaja. Jaan Arsemäri. Ja üks asi, mis on täna väga kaootiliselt toimunud, osalt tuli maitsomadustena köögipool. Kord üks kilkab ees lauanurgas, mitte mingit rütmi ei ole ja organiseeritust ei ole. Keegi on ikka korrektselt see kibe ka karm. Ärgitama, sütitama, tõusma püsti, ütleme kibe, et see asi toimiks. No nii, paluks ametnik. Regle Kurnim. Nii, aga reile teeme grupi treeningu. Kõigepealt, mis ametlik sinu olid? Kummardaja, väga hästi teile välja. Sinu ülesanne. Noorpard on seal kavas mingil põhjusel püsti. Mis sina teid? Kummardaja. Tõuseb püsti ja kummardaja. Noorpard tuli tagasi. Tõuseb püsti ja kummardaja. Äm läks pisile. Kummardaja kaks korda. Ära siis pugema ka nendes, aga jõitab ühes küll. Äidega sama lugu, selge. Mida juhtub? Muusik hakkas mängima, mis teed? Tõusen püsti ja kummardan. Lõppes. Kummardan. Väga hea. Ja kui sul sellest jamast aega üle jääb, teadab, mis sa siis teed? Kummardan veel. Väga või. Nii. Mis kell on? Kaheksa. 8.43. Sa kuulsid, mis meile rääkisin. Noorpaar tõuseb püsti. Sina tõuseb ka, teatak kell aega. Äm läks pissile, teatak kell aega. Ja teatak ka, kui äm pissilt tagasi tuleb, sa põnnitled hea sooritus oli. Midagi hakkab juhtu, bänd hakkab mängima, tõuseb püssi, teatak kell aega. Bänd lõpetas, teatak kell aega. Pulla musi see uule pulku otsa, teatak kell aega. Aga sina pead nüüd proovima oma häält iga ilma mikrofonide. Vaatame, kui sa taha otsa mõjub mängima. Kotsud õppu leis. Viime! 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 Aga nüüd teeme seda meeskonna tööna. Sina kõva ja korrektse häälega teatad kell aja. Sama aegselt sina kummardad ja sina hakkad karjuma kohe kibe. Nii. Olete valmis? 3, 2, 1. 8, 4, 4.
Stopp. Tuli välja küll. Ametlik kaela ja loomulikult templid peale. Ja erilise aplausi teeme Bono Mosile. Tal on täna olnud väga tõsine töö. Ja kõik, kes on täna ametisse saanud, ma väga-väga hindavad sa tööd, mina ka. Aga ülejäänud pulmakülalised, see on õhtu jooksul. Meil tuleb ikkagi sikkud lamastest eristada, ehk kontkoerad sisse ei tuleks, siis palus kõige templi peal. Kas sa suudad seda, on ju? Kas uude polke jätkud? Kindlasti. Ja kellel maha kulub? No, no läks nagu tuulest viinud ära, eks ole, kogemata. Siin palju on, mis läheb. Ei ole. Ei, no, on ei ole. Mul ei ole peale, no, võiks ju ka, no. No, nägin seda. Asjad toimivad. Et aitäh veel kord Polo Mosile ja pisikese pausi pärast, mõne minuti pärast, ma kutsun siia ette noorbaari, sest kell läheb meil jõudsalt ja on noorbaariga algamas inimkatsed. Ettepoole. Väga huvitav on teada, kui hästi noorbaar teinedest tunneb. Mitte või ainult ka täna. Võtame ka teise paara, ikkagi huvitav teada, kui palju nad teinedest tunnevad. Aga selleks on olemas väike küsimustik. Minu küsimus on esimene sulle, millele sina vastad kirjalikult. Ja siin on teine pool, vastab suuliselt. Ole hea, palun kirjuta siia oma kinganumber. No nii, hea sõbe. Kas sa mäletad, natuke aega tagasi olid sa siin tunduvalt lõhe põlv vastu maad, tera kaela peal ja sa ütlesid, et sinu naine ei pea kunagi ostma kingi. Sa teinid raha ja sa ostad neid ise. Aga kujuta ette, kui sa lähed palgapäeval koju ja sul on kaela all kinga number nagu mootorata külm korv või naelakast, siis köögikappist teeb pudrunu jube kähku välja. Ja sellega tehakse üle korralik füüsiline noomitus. Naisele tuleb osta king, mis on jalga nagu valatud. Ja mis sa arvad? Mis võib olla sinu kalli abikaasa kinga number? Ja kõvaele ka. Ma arvan, et see võib olla 38. 38. Nii. Teie kaks tõuske püsti ja siit üks, kaks, kolm, neli tõuske püsti. Tõuske püsti. Pöörake näoga peimehe poole. Nüüd paneme selle sõrme ette. Ja teeme kõik koos. Äbi. Aitäh, järgmine kord läpast jälle vaja. Aga nüüd küsimus peimehele. Oled sa maapois või linnapois? See on soenduskysimus. Maapois. Kindlasti oled sa koduaias näinud. Tee ääres või metsaveeret. Aga võib-olla ka siin kohalikus lillepoes. Väga palju on erinevad ilusid lilli. Ja kindlasti mõni lill on hakkanud sulle, no mitte just lemmik lilleks, aga no meeldib natuke rohkem kui teine. Ole hea. Võta marker. Ja palun kirjuta see lill siia. No sa arvasid seda, jah. No nii. Mis võib olla see ilus, kirjut eesti keeles. Ladina keelt ma ei valda. Ma tahan, saan aru küll, et sa tahad siin botanika mingit hinnet järjel arvastat vastata ka. Massa juhul, et sa süüaks võist või? Ma ei tea, et see oleks lill, aga noh, ma ei sasi või. Kallis tüdruk, mul on sul uudised. Kui sa vaatad, et meest ei ole kodus, siis ja garaasis ei ole, siis ei ole ta sõpradega pubis. Ta on kuskil lillede juures. Ta käib vaikselt lillin nuusutamas. Aga anna andeks, see on kõigest lilled. Aga ühes lille on ta väga kiitunud. Mis lill see võiks olla? Ma ei tea, no lille sort on pakku välja midagi. Ma
Ma ütleks sulle ette, aga see või laus. Nurmenukk. Selle nurmenukku peale tervese keskmine lautuse püsti. Pöörame pilgu kruudi poole ja teeme kõik koos. Äpi, äpi, äpi. Selle pärast, et see lill on roos. No nii, veel kordamis küsimus. Ja ma küsin tema käest. Täna sa nägid, vaadates Siguldi tagaaknast välja, igavene pikk ridaali autoseid, mis järgi sõitis. Aga võib-olla oled ka mujal kuskil näinud või ajakirjas. Kindlasti oled sa mõelnud selle peale, kui peres on auto, siis võiks olla just seda marki. Ole hea, kirjuta see siia. Selge, seitsmetäheline vastus. Ega siin ei ole mingi õtta, see on aine tahab autot saada. Ma ei hakka siin unistusest või mingulata võidust rääkima. Lähed, teed tööd, vastad naisele auto, aga kas sa tead, mis marki osta? Audi. Aplaus! See on Audi! Kui on üks õhtu, kui siin ei ole, sa oled üksi kodus. Naine kuskil vanemate juures. Ja mõtlesin, et no, täna õhtu ma teeks midagi süüa. Midagi sellist süüa, noh, teised pereliikmed võib-olla ei taha, aga ma teen omale midagi üks see hea suumeras asja. Sööb võiks see olla, mis sa teeks omale. No, keedet on vesipil meenidega näiteks. Või kontsume klohvi teel omale, kõrreta põhja. Sa kuule, kui kova ta kirjutab seda. On see perfolla tata. Sa ajad juba suu vette jooksma. Tegelikult selle küsimuse eesmärk oli see, et ma tahtsin sulle teada, kui sa juhtud vanemat juurde minema, on vaja abistajaga teha, mees nelga ja ta saab hakkama. Siif on sul olemas, aga mida ta nüüd sööks hea meelega, midagi ta ise hakkama saab? Tähtis, kui palju nad teinetisest teavad. Parem ongi, kui kõik ei tea, sest nii on ka päris elus. Nii hea, kui vajast oma arvuse naisi juures avastab midagi toredat vahvat, midagi uut, midagi, mis teeb natukene elevaks, annab natukene mürtsi ja särtsu juurde. Absoluutselt inimest ei ole võimalik tunda. Ajas ja rumis on kõik muutuv, aga ka tänased meie praegune noorvar on tubli. Teeme neile korraliku aplausi. Aga peres on veel palju väärtused. No kuna raha on nüüd ka tabuteema, siis rahateema ma täna sisse ei too. Aga see on ju oluline. Selleks, et teada saada, kelle käes on selles peres leivakapi võtta, on üks väga traditsiooniline ettevõtmine. Keerake nüüd nägudega vastamisi. Astuge teine teisele lähemale. Väga hea. Ja mina tulen teile teise poolt ligi. Järgmise pool kummist asja on välja pannud Haapsalu Kastani ostukeskus. Noorparid on ennegi seda venitati taha katki minna. Aga traditsiooni järgi, kes leivast rebib suurema tüki, selle käes on pereel. Leivakapi võtmed. Ja väga lihtne on. Thank you.
Nii, olete valmis? Ja tõmbab! Nii, tõske ülesse! Siin üle küsimusi, kelle käes on rivakapi võtta. Aga mis on peres kõige tähtsam? Kõige tähtsam on teada saada, kellel on peres sõna õigus. Kutsu palun kedagi appi mõne ja sinna rahki. Üks inimene appi. Thank you.
Noorpaari kohtunikud, kes kogu seda lugu hindavad.
sest mine tea, millega saatus meid õlistab ja äkki on järjekasvudel vaja äkki unnuda. Kui pole koormat siia? Ma natuke instrueerin ka teie. Mida tuleb hinnata, kuidas tuleb hinnata? Üles on puruda siis üks korralik pats. No ikka jäme ots on ämma käes. Ja praegu tüdrukud ka jõuad nöödis kinni mõtlevad. Kas te kuradi mehed siin siladega teevad? Et siin oleks vaja läbi pugeda, ülevalt minna, mis igales teha. Mis te mehed teevad? Aga see on reaalne elu. Naised ju kogu aeg kiruvad. Kuradi mehed on risti võiki allu sees, eks ole? No ma... Nüüd on asjaldagi. Elu peab olema reaalne. Olete valmis, hakkate korraliku purumatsi tegema. 1, 2, 3 ja pange puruma! Nööri lahti, lase, nööri stööte kogu aeg kinni. Üksest toimise rahu ja kotka pilguga vaata, las noored sipla, teine sipled sisepagu jaoks noored paigata. Siin on veel teleports juuksid vahel, mis teeb sinna patsieerimises. Nii, kaua teid on kaugel. No nii, palun, kohe nad lõpetavad, olge valmis hindama seda, vaatama. Nii, ja vaadake, vaadake nüüd. Siin on pitset. Nii, 10 sekundit aega ei luma vaja nõu pidada. Väime siin võrmasi. Nii, kumptest on nüüd hindamiskomissioni esimes. Ja palun kuulute välja tulemus. Kommentaari kõrgutajat, noh. Ei olnud öelda, et võistlus oleks kiiruse peale. Tegite väga kiiresti, kuid võib siis öelda, et tulemus on väga sama. Ja tunnistame välja viigi. Väga hea viig! Mis siin tuli? Vaata väga hea küsimus, mis siin on. Nii, mehed, te võite nüüd käed ära võtta, aga te ei pea seda tegema. Andke palun öelda siia. Ükski asid on viigi jääda. On ta külaspordis või tipspordis. Sellepärast teen ettepaneku, et selgida tõeline võite välja, annab kaptenite võistlus. Esine paar siit võistlus, palun. Sinne sa tõib kohe sinne, palun. Siia võistlus. Hakkan hüppama, siia võistlus. Võtta nöödiski. Nöödi kohe teistmoodi siit.
posti. Ma tu mäleta kyllä. Ei, mitä sulle teha? Ei, kus on noorme, sa laitab kinni kätte oma kaptenile. Sai kätte. Võite sooja teha praegu natuke. Kui meid pole enne tappu saanud, siis saab täna nüüd. Nii. Kas tunnete, olete võistlused valmis? Tule igaks ära, siin võib molliga saada. Aga vaadake nüüd, kui kalli võistlejad siia pole. Sa oled vasakukäeline, parema käeline. Sündi vasakukõpetatud parema käeline. Väga hea, sinna. Sündis vasakõpetatud parem. Väga hea. Aga kujutage ette nüüd, kui parem käsi pikalt käib, see on päris tugev löök. Et siin võivad hambad minna, siin võivad ninalu minna, siin ma lööb üldse kinni, eks ole? Kolm maksab kinni. Aga see aeg on ikka kinni. Me ei ole see pidu, kus me üks nende oma luupenist segavri lööme. Et teeme see natuke asja turvalisemaks. Mul on siin mõniga tabi vahendid. Vanem, kui põeldus silmad kinni. Nii, tõsta oma parem käs üles. Teine parem. Ja nüüd osa alla. Eesmärk on see. See riie ei tohi maha kukkuda. Vaata, nüüd on lühike nõtte löök. Ta on tera põlm. Ei, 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 ei. Ma olen isest praegu. Jaa, see kõikitab. Sa oled mool. Mis sa vehked ise? Ura. Ta on kõik, no. Sa on taga. Ma olen see kõik. Tuleb see 100 eurot, kuule. Nii, sinna hoia nüüd, hoia paikas saa. Nii. Ja sealt võttes, aga pane käsi ülesse. Nii. See on alles algus, see on algus. Kurat, ära kompleid ka liha. Ja võtse sulle ära kümmet. Nii. Kus. Linna. Löök on nüüd väikene. Lühikene. Seda teeb väikesed sinikad, noh, läheb üle ja loodan, et pärast jääb uuesti ikkagi endiselt sõpradeks ja kolleegideks. Aga kui nii lööb pihta tulega kukute, mis siis saab? Siis tõuseme tõsti. No parem läheb ikka see väikesi käeluukene kui roiekopsu. Kui jalk, ma ütlen. Jalk on see tükkene. Aga teeme kukkumise vastu ka midagi. Kukkumise vastu on ka vahendid olemas. Rohkem on juba. Ma olen teisi vahendada. Kus sa teid ära?
Mulle täitsa kohta ei käi. Kus on parutati kõiki, nende laulas püsti õusta, tulnud siia minu juurde. Noorpaad tulepaus ja kessele. Thank you.
ja puhul siin on olnud suure tükk. Ta on selle superema teinud. Üldiselt, kui mul mõnes kummas jääb puhul, siis ma võtta rõhendus, et võiks business käis olema. Dark blue, and you've been steady all night.